So hello, welcome back to my another video. And kadokave anta good morning lo deho, adap keme lo. Acha, pini ke nanglitum aphan si mane di mesen ason nangpaklangjipo view point lasi yo. Non adap pen kedampo pusi ekdom chesik chedanglo, nelitum arong along amatlo. Hala Borsopon anglong alongsi hala dak son di bang atum dambomlo. Neli bang, neli methang arong sitame chedamde pinlang lasi adap apor alomsi kelang me pusi non adap pen kedampo pulo. Lapen elong dim, elong bangke, labangke Tekeng thor. Lasi nangpaklang nangpo nanglitum aphan lasi skip ke pin ra kecheng pen jutkok nanglang thor tha don atum. Lapen neli channel jongsi nanglitum subscribe kelang pute subscribe ke ingtha. To tangte chongho non. Tangte non tuni brush mari la. Ansi ako puthot chetong thunang. So guys, non kedam loklo yo. Ko-an apor ko? Ora ko. Ko-an apor lo? 5:47 melang yo. Hadak hem beri bang ke 4:30 lo mesti kevanglo. Wah. Excited lo ke di. Bang, tiba jo. Lainut. Bhai ni, nenut. Phone milan dovik yo pirthe masi. Lano. Kedam longlo, kedam longlo. Yes, salah. Yo. Kom. Kita kom. Nangkat le. Bang le lo. Oh, ala. Yeah. Oh. Enjoy piklo. Excited piklo dak lang nangji aphan. To, sante. Hadak kelang nangji aphan chonghong ding de ho. Okay, don atum non dak he. Borsopon anglong. Karlu adim nangle lo yo. Dak ansi do. Pulo karlupo. Lasi ta. Padura de pin me angan de. Atovar bai chini de det ma jolapu pensi dampo. Angan de ho. Puke Chokhela, Charioti, Diphu kedam tovar de. Hey. So guys, jo. Cross lo, lake. Hadak ta cross ke dolo, hala dak ke cement pensi pu plaster pu ya he. Lason si ke, ta neli kedam longle pinlang, thekdam longle lang, lasi. Adim chinite lang ama. Alam abang ke bang. Arleng kethe atum dak ekdom mane hedi kelang adim to ho, lason garden, lason ya pinchongji pusi karjudun long nang nak dak. Okay, don atum, Borangso view point lelo. Non back camera nang paklang de. Ko-an kevang atovar chinine set nangkarlu, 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 nangkarlu. Non lang. So, don atum, netum ke inghan, inghan do. Inghun e bara juilo. Wala ba ke. Oh. Oh, theklongledetlo, inglo. Inglo, theklongledetlo. Oh, jo. Netum ke. Inghun e bara juilo jo la, inghun alo. Oi, la bom baklang oi ho, jo. La inghun lo. Anke hala ba inglong lo. Jo, anke jirpo atum jo. Lake jo. Yo, guys. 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 Yeah. Oh, lake jo, inut lo, lake jo, ne-ong lo. Alam ba kelang adim aphan di dak asap tu. Oh, don atum, ko-an ne ning karong, ko-an ne ning karong, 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 karong. Drone le do puson te ekdom ho dak pen ta mo pen nangpaklang adim pu athak hala arni kitur adim hedi. Hadak lang min nanglo hadak ke ekdom chipo dut se. Anke nani hala ekta cross ke-e adim ke. Na konat nangtum cross e adim chinine ma hala. Cement plaster a cross e. Oh, reko. Pula o. Oh, nangle chilo tu ke. Angsong arni pensi kelang de ho. Angsong pen lok lo yo. Yo. Jo. Ha lake, theklong lo bo. Jong ha he ta liu, thengpi chirip nangkok lo de ha. Oh, don atum ko-an excited lo. Ladak aphan nangpaklang pu, to dap. Ko-an lo, four, ko-an mi si nangtum phone ko, four ko-an lo. 4 baji si nangtum phone nangkor di. Oko inghun kedam kelang mi kelang ne paklang pulang kelang. Ho, dak lo ne paklang, oh, lang mi di. Rakom nangpu dono ne hapu dopo. Oh, yeah. Anpar ke ning samthek thelo don atum la-an kelang me adim si kevang long ke. Oh, itum Karbi Anglong ta la-an kelang me do pulo ke. Ta nelitum arong si do, laso kelang me adim ke. If you want to see, then come in my village. Tak, tak. Yo! Yes! Yo! Woohoo! Woo! Wow, wow! Oh, don atum nangtum hala hedi. Drone le, drone le, drone le langmepik. Konatlo. Tumjangpik le, Tumjangpik det le kelang me li don atum. Ilitum Karbi Anglong ta ko-an kelang me. Theklonglo ke di mo pen nanglitum. So guys, labang ke, lahai abang ke hadak hun kelangji adim lo. Non ekta adim ekdom kelang me nai dolang, lang thura. Lapulo, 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 lapulo. Oh, Raikom! Raikom! Oh, Raikom! Konat ne duita dokok lo tuba. Oh, Raikom! Oh, lapulo. Hoi! Wah! Kevang lo tiko! Wah! Oh bhai, kelang me! Wah! Wah! Oh bhai, kelang me! Oh, I'm gon' call when it's time to ride. Yeah. Who gon' pull up when it's time to fight? Yeah. Me and my brother, we stick together, no other we. Say this how I'm living. The pain in my eyes and the struggles, yeah. Since I lost my mom, now the family wanna huddle, but I can't say fuck. Nah. Oh, kelang me, kelang me. In the world, yeah, we got Oh, Tumjangpik det le kelang me kali. Tumjang lang hoi. Hai. Okay, don atum. Nanglitum ta bang-ik don, nanglitum ta mane di dak phone along kelang nangli ning ingsamse det tahai. Mane langno dak, mane langno dak nangnak tahai. Sitamin chobai nanglitum bang bek tha. Real dak langmepik, langmepik an Tumjangpik aphan dak paben detji don atum. Muthe kevangji aphan bang tovar bang asap o kasiksak do. Lalo. Lapen ladak ke bang akesar atum kechethan, phi-ing longle, i longle pu di. Laso phi-ing longle, i longle pusi kipu. Labang ke nanglitum bang tovar beng pen pini ele vangnon, nangning samji nangjuinon, thang thelo ke dak ke ekdom ning arongpik anlo. Oh. Ekdom drone pen pusonte ekdom langmepik ji don atum. Ko-ansi kelangme, kelangme, kelangme. Ne ho dak nangpaklang nang ho. Ya. Wah. Are, langkledetlo. Mane hedi. Halahai ke inglong le ho. Angsong inglong dolo. Anke abiar hun melang. Ekdom kelang me. Anke non anta prai pida. Oi, ko-an apor lo ko non? Ko-an apor lo? 7:09. 7:09 avelang anta jo hun melang thu ke kakle don atum. Mo la 9:10 lo masi ke kakle bo. Hala dak mo pen adim thu ke ekdom hala arni a. Kelang me don atum. Ko-an ne ato ve pen hedi. Me kejang thekthe, me kejang thekthe thu ke, idu ke do. Ai, mentu si kevang longpo ma, mentu si kevang longpo ma pu. Anke non vang long chit ining samjin. Ko-an ne kelang me thu ke yo. Netum arong si dokoklo, alam abang ke. Pen don atum nanglangdun chot non la thu ke. An kelang me mati. Like, comment, share, jongsi nangli, jongsi non si nangkelang an lang pulote, neli channel subscribe kelang pulote, subscribe tangphit non, lalo. So guys, arni nangketurlo yo. Non arni nangketurlo, ko-an apor dolo non 7:28 lo yo. Arni nangketurlo, langmepik anlo yo don atum. Cho. Hala inglong lo hala ke. Hala inglong lo labang hun melang. Anpar pen dak pen ke damthupo non. Oh, kelang me. He sala, lapu back camera pen. Okay guys, jonghe lang ta lang dordelo don atum dak ke. Dam nangpo. Langme ongchot don atum. Nangjuinoi nangtum ta. Ning sampik, ning sampik, ning angsampik. Nangjuinoi dei, ha. Mo ne drone chenam-et ahut nangpaklang pamepo don atum. Mathari. Tikeng thor ma. Ekbar paklang lang ko dak. Langmepik dak, dak langme nai lo. Dak langme nai lo kalilo, ho man lo dak lang lang lo te dak langme re. Ho dak lang lo te dak langme re. So guys, non ephong mo pen first kevang adim hedi. Lang ta langme ongchot don atum. So guys, mo pen kevang atovar ke ekdom nangketet nanglok amat, koson lo ho, damdelo pu lo non abangke lapu nathu si, lapu nathu, lapu nathu atovar si dampo yo. Hoi! Kevang lo! Lapu nathu so, atovar si dampo langroi, anke hala dak, Tikeng thor along ta dam tahai. Ladak amen ke Borsopon view point pulo dei. Don atum. Oh. So guys, jongsi lapu pen nangkarlu atum hedi. Jongsi kelak keleng do pulote dak ke kesang adim lo yo bang chek. Pen ekdom basang kimtang lo. Ako hala dak kelang dam adim ta aram se bang. Ekdom, son hedi thengpi pen bang thengpi keplak si. Hala dak thengpi keplak pen thengpi pensi hala dak, karlu adim kedo adim, sop angton menai rap lo don atum nanglitum ta mo pam pen theklong thai po. Lalo. Nangte kali tum ye. Sun sun nang ma? Sun nang. Dah. Second, jongsi nanglitum nangkardu cheng pen jongsi kesang kangtung ho dak along pen kelak dokok pulote. Mo ladak na ya kesang adim. Ekdom kangni adim kelo. Mo pen atovar chini. Ha pu gari ali pensi ekdom nangkarli nangkarli karli karli ketet ketet tovar be pu kali damang damang pu chekak pu nang. Ta nangli rok pike ekdom. Pu malo. Lapu pensi vang nangpo. Non next ke hapu pen bang ne pan nanglang pe. Pu pen bang ke vang nang. Pu pen vang pulote pan nanglo bang ke pan tanglo ekdom lo. Nanglitum ta vangji pulote neliphan nang contact non, neli number hedi hala link description along nangpipo hedi. Lang na check anji longpo. Nang call non vangji, jongsi vangji pulote neli nangthan nangpo tovar ke. Okay, so nangtum jo. Siri adim ta bonai laplo jo. Ekdom. Arum nanglelo. Arum non back camera pen lang. Nangli chilut ali, chingli alo jo. Partner atum ta dobang laplo jo. Okay. So guys, nanglang tap alo. Ni bang nanglang tap alo. Non next, tekeng tho. Hala ni bisi dolo. Mo itum kelang. Hala Vipon, Borsupon, Vipon hedi anglong ke langlo jo. Langlo. Ikut pi. Ini ikut chichache. Oh. Non bang ke. Tekeng tho, tekeng tho, tekeng tho, tekeng tho. So guys, tekeng thong le lo. Wah! Oh, ning arong ong ke la. Ni ning hang adim an. Ni pini vang long laplo, ning sampik alo. Hala bang angthor solo. Hula bang angthor ke thilo. To abhi andar chalo. Bang tum phuk epo. Ini ke apran lang me vikula. Apran luthai dut ko. Ne luthai. Chiplap plap ma. Apran harnupi. Jo he luta he lure ko. Lut ra dam ra ta. Chonai non ke dak rep ko. Apran harnupi ko pudam nangpo ho. Ke pudam thor do. No ye yo. Param la bon. Si param la bon ko. Arlong hilang mi vik ah. Jo ladak anang kok kethe mit ko yo. Lata he yo. Non ni hedi. Pini lap ku. Ke don atum. Lahenlo tekeng thor ke. Aphrang ke harnu pik an, lapen atiki ta thepik an tho dak do. Aphrang ke kosonlo la ta dak non bang ke orthu bon ho. Aklong hedi bang ke orthu bon. Harnu pik an, angkok ra bhari thepik an. Anke atiki hedi laso nangpaklangpo. Oi, theklong thu tidet bo. Mo pen nang hat alang ro hedi. Parai itip pu kangjar hedi. Ha parai chonjet an tho. Itip kangjar pen hedi lang long dongde pino itip pu chonjet ja tho. Tiki hedi the-ong. Ta non atiki thi-et lone, mate ke thithe lone. Koson lone, konat tong kedo lone, konat tong kedam lone chinedetlo. Monit atum julum ong mat non bang ke dak bang dodedetlo. Atiki ta thepik an tho bang nangkethan hedi. Lalo. Aphrang ke laso pini arlo hedi. Harnu pik an. Seta jo. Koson mane yo. Chebang thip aphrang ke neli ta lut long veklo. Arlo an lut dam long veklo. Harnu pik an neta dam long veklo aphrang bihek ko ahut. La neli pu long phan kepon nangdun dun ahut. Arlo lut dun long veklo. Ta jo non bang ke koson tong ne yo. Bang thirlo yo. Kopi pen tong bang thir ne. So arlong si chebang thirlo bon, chepa-ok thirlo bon. Lamang ke. Lahenlo don atum atekeng thor ke, atiki ke avelo dak ke. So guys, nanglitum jongsi hala Borsopon view point mo pen paklang, Borsopon view point pen jongsi ladak laso teki angthor nanglangji pulote neli number la neli YouTube link description along nangpipo, lale nang contact non, neli number along nang call non, anke neli nangjaponpo. La Borsopon a view point lapen teki angthor langji pulote neliphan nang contact non, neli nangjaponpo. To tangte kecheng pen jutkok nangkelang do apot choro lo. To tangte mo next video le puthot chetong chunang de ho. Bye bye.